Аԥснатәыла Ахада Аслан Бжьаниа аинвестпрограмма инақәыршәаны Гагреи Гәдоуҭеи араионқәа рҿы еиҭашьақәдыргыло аобиектқәа рҟны агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Раԥхьа инаргыланы дымҩахыҵит афымцеихшарҭа Бзыԥ ахь. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хдыркәшараны иҟоуп 2022 шықәсазы. Уи иазылхуп 540 миллионк. Урҭ рахьтә иақәдырӡхьеит 225 миллион мааҭ. Иазԥхьагәаҭоуп шьаҭанкыла ари астанциа аиҭарҿыцра. Уажәы атрансформатор ҿыц аргыларазы ауасхыр ҭадырҭәоит. Зынӡа аус рулоит ҩ-трансформаторк. Аҩбатәи мызкы иҭагӡаны Екатеринбург азауад аҟынтәи иааргараны иҟоуп. Убри аан ақәыӷәӷәара 125 мегаватт рҟынтә 250 мегаватт рҟынӡа ишьҭырхуеит. Иазгәаҭатәуп Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭа Аԥсны иҟоу х-станциак рҟынтә еиҳа иӷәӷәоу ҳәа ишыԥхьаӡо, егьырҭ Тҟәарчали Мархьаулеи еиҿкаауп. Их будет сколько штук? Всего два по 125? Два по 125 мегаватт, да. Да, а резервного не будет никакого? Они тут будут работать как, ну, один на половину мощности и второй на половину мощности. В принципе, ну, предполагается, что один из них в случае выхода из строя одного, второй можно будет загружать на полную мощность. Резерв мощности 100 будет дополнительный. Итого после капитального ремонта будет 250, так, да? 250 максимальной нагрузки. Максимальной нагрузки. Да. По финансированию есть какие-то задержки? Всё в графике? Никаких задержек нету, да, нет. План, график выдерживается по финансированию, по вводу объекта, значит, в эксплуатацию, да, по этапам? Это по этапам. Задержка есть от производителя трансформатора. Он должен был быть отгружен на месяц раньше, но там по каким-то техническим проблемам. А по каким причинам задержка произошла? Ну, с ростом цен на металл сроки сдвинулись на месяц. 7 ноября будет отгрузка. А цены тоже поднялись или цены остались те, которые были? Цены те же самые выдержали, кажется. Анаҩс атәыла ахада идырбеит аԥхын иҟаз аԥсабаратә рыцҳара адгьыл ҳәазара иахҟьаны афымца қәыӷәӷәара ҳарак змоу ацәаҳәа Ԥсоу афымцатә шьаҟақәа ироуз аԥырхага ахьынӡаԥыху. Араҟа хәшьаҟак еиҭашьақәдыргылеит. Зынӡа Бзыԥҭа инаркны Ԥсоунӡа имҩангоу ацәаҳәа 37,7 километр рҟынӡа инаӡоит. Ачгәара аиԥҟьара анаиуа, афымца мҩанызго ари ацәаҳәа акәхоит. Амшын Еиқәа фымцамч аиҳабы иусқәа назыгӡо Ҭенгиз Гьырџьынба иҳәеит ашьаҟақәа ԥсахзарц шахәҭоу. Это уже опоры своё изжили, в хорошем смысле слова, уже всё, с 70-х годов они стоят, лучше уже поменять. Хороший подход. А какие-то ремонтные работы опор вы проводили, усиляли? Мы проводим ежегодно, проводим, обследуем, где необходимо вмешательство, усиление какой-то конструкции, сварки, где отлетают, навариваем и укрепляем. Есть в некоторых местах оползневые участки, стараемся укрепить эти оползневые участки и занимаемся. Иара убас аусуратә гәыԥ аҭааит афымцеихшарҭа Гьачрыԥшь. Уи аԥхьаҟа амаинингқәа рзы атехнопарк аԥҵаразы иазалырхит. Урыстәылатәи аекспертцәа ҳтәыла ахада идҵала ари азҵаара аӡбаразы рхатә знеишьақәа аадырԥшит. Уажәы иаарышьҭуа афымцамч, ахәԥса, уи амҽхак зеиԥшрахо уҳәа азҵаатәқәа аус рыдырулоит Аԥсны Ахадараҿы. Аҩбатәи аетап аан иазгәаҭоуп ааигәа даҽа станциак аиҿкаара. Усҟан атехнопарк аҟынтә иаҿырхуеит Гьачрыԥшьтәи астанциа иахылҿиаауа афымцамч. Уи араҟа инхо анхаҩцәа ироулоит. Убри аан Урыстәылантәи иаашьҭхуа арезервтә фымца лашара ахархәара аиуеит атехнопарк аҿы. Агәаҭаратә ныҟәарақәа ирылахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган афымцеихшарҭақәа реиҭашьақәыргыларатә усурақәа дырзааҭгылеит. Линия электропередач ВЛ Псоу, как вы знаете, во время одного из стихийных бедствий, которые произошли у нас в летний период, пострадало несколько опор. Вот, в рамках, значит, решения данного вопроса пять опор были восстановлены. Это очень серьёзная линия электропередач, которая обеспечивает поставки электроснабжения в случае, если происходит авария именно с Российской Федерацией. Поэтому это стратегический вопрос, и он быстро и оперативно был решён. В принципе, значит, в этом вопросе, значит, финансирование было осуществлено тоже своевременно в рамках средств, предусмотренных в бюджете Республики Абхазия на 2021 год. Это то, что было инициировано в своё время депутатами парламента. А в данном случае это объект, который рассматривается как объект питания, возможного размещения так так называемого технопарка. Да, это вопрос, как вы знаете, связан с деятельностью по добыче криптовалют. По поручению президента были разработаны соответствующие предложения с российской стороной, которые были проработаны. На данный момент находятся на завершающей стадии согласования вопросы обеспечения поставок электроэнергии по объёмам и по тарифам, соответственно. И как только решение будет принято, соответственно, мы начнём готовить данный объект для решения этой тяжёлой проблемы. Гагра аԥшаҳәаҿы Ольденбургтәи апринц ихьӡ зху апарк аҿы акыр шықәса инарзынаԥшуа аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥыргоит. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аусурақәа еиԥҟьон ҩынтә. Уажәы аусурақәа ахыркәшарахь инеит. Инханы иҟоуп Алашара амҩангареи ахаҳә ҟьаԥса ашьҭаҵареи. Рабочая обстановка. На данный момент у нас на объекте работает около 15 человек. Занимаемся монтажом наших, ой, извините, осветительных приборов на набережной. Полностью закончен парапет. Продолжается монтаж брусчатки на набережной и внутри парка. Необходимые строительные материалы есть? Всё закуплено, всё на складах, всё у нас есть. С вопросом финансирования как дела обстоят? С вопросом финансирования, ну, на данный момент проблем нет. Ну, были проблемы. Были проблемы, в данный момент они уже как бы решены. Объект когда должен был быть завершён? Объект должен был быть завершён ещё около 2 лет назад. А по какой причине не был завершён? Ну, вообще договор был подписан в 18-м году. Первая остановка финансирования была связана с тем, что в 20-м году мы ушли на корректировку проектно-сметной документации, потому что никакие коммуникации вообще не были указаны в сметной документации, только там брусчатка и так далее. Мы сделали новую смету, включили в неё всё, что необходимо было по подземным коммуникациям сделать, для того, чтобы спокойно уже могли брусчатку проложить. И это заняло время. И вторая задержка была, когда было решение сопредседателей, последняя часть средств с этого парка на Переток была заплачена. Потом мы ждали, пока восстановятся средства, и продолжили работу. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, знык зус цқьаны иназмыгӡаз аилакқәа аҳәынҭқарра аԥхьаҟа аусеицуразы мап шырцәыркуа. Вот эти вот проектные институты, фирмы, которые себя дискредитировали, должны быть исключены раз и навсегда из реестра тех, кто может на что-то претендовать. Как и подрядчики. Вот сейчас и подрядчики, и проектировщики. В городе недавно какая-то компания СНС или Сенс, или Сенс. Что это за компания? Кто они такие? Почему случилось так, что работу выполнили 3 года тому назад, и сегодня уже случилась авария? Это же выкинутые деньги. Это надо учитывать и в реестр их вносить. В реестр нерукопожатных. Пусть ищут себе контракты в других местах, да, участников, у кого угодно, только не у государства. Принято. Атәыла ахада иусуратә инспекциа аҳәаақәа ирҭагӡаны хшыҩзышьҭра риҭеит Гагратәи Гәдоуҭатәи араионқәа рҿы аӡымҩангагақәеи аӡыцрыҵ мҩангагақәеи реиҭашьақәыргылара. Гаграа акыр шықәса аӡрыжәтә аиуразы ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит. Иҿыцу аинвестпрограмма 2022-24 шықәсқәа рзы ахархәарала ақалақь ахьынӡанаӡааӡо ари апроблема аӡбара азгәаҭоуп, иагьақәырӡхоит 500 миллион рҟынӡа. Уажәы адыгаа рымҩаҿы иҿыцу, 200 метрак рҟынӡа инаӡо аӡымҩангага аӡеихшарҭа шьҭарҵоит. Ари шәхәышҭаарак еиԥҟьарада аӡы аиуразы алшара рнаҭоит, аусура ахыркәшахоит ашықәс анҵәамҭанӡа. Это, в общем, у нас разводящая сеть городская. У нас проблемы были, протечки воды по улице. Да. Жалобы от граждан давно поступали. Сейчас мы меняем от начала, метров 900 у нас получается. Заменяем трубу на пропилен, на 200-ю трубу. То есть обновляем трубу по инвестпрограмме. Мы согласовываем с водоканалом местным, как бы вот ребята с местного водоканала тоже присутствуют, чтобы наблюдали за нашей работой. Гәдоуҭа акәзар, уажәазы аӡыцрыҵ мҩангагақәа шьҭарҵоит. Иазгәаҭатәуп ақалақь иалҵуа аӡыцрыҵ ишиашоу Амшын Еиқәа ишалало. Убри аҟынтә иҷыдоу арыцқьаратә ргыларақәа реиҿкаара шхымԥадатәиу азгәарҭеит. Очистных нет. Там. Она просто Ну, просто в таком виде выкидывается, да? Как и везде. На какой глубине? Просто это всё сегодня это всё стекает. большой ливневый коллектор в виде речки, который уходит в море. Прямо вот в таком виде выходит? Да. И никогда другого не было? Было в советское время, очистные сооружения были вот в том месте, где мы сейчас планируем, но они после войны не функционируют. Надо обязательно Гагрский и Гудаута Афон, потому что Афон тоже у нас мероприятия идут по прокладке канализационных сетей. Соответственно, для того, чтобы полный цикл был, соответственно, надо планировать очистные сооружения и завязывать полностью И в Афоне два региона. Две насосные. Аԥсны Ахада аусуратә ныҟәара азеиԥш-хҳәаа аиҭеит. Аиҭашьақәыргылара иаҿуп Бзыԥ, егьирахь аподстанциа ҳахьаҟаз Гачреиԥш ҳәа иахьашьҭоу, уаҟаҵәҟьа ҳаԥхьаҟа агәаанагара ҳамоуп еиҿаҳкаарц ҳазлацәажәоз атехнопарк, убрахь ииаҳгарц ҳҭахуп ауаа, абри акриптовалиута амайнинг иаҿу, уигьы даара ихадоу зҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, уи иалахәу ауаа рацәоуп, уи ахарџьқәагьы рыманы егьин, уи еилкаауп, убри аамышьҭахь ари ақәыӷәӷәара иамоу, ахьанҭара иамоу аенергосистема, урҭ иҟарҵо аус иаԥырхагоуп убри аҟынтәи убрахь ииаҳгарц ҳәа. Избан акәзар, ихадаҳкылараны иҟоу ақәҵарақәа даара ҵакы змоу усқәоуп. Убри агха ҳмыхьырц, агха смыхьырц, сансахәаԥшит, избеит. Ҩымш-хымш ҳазхәыцуеит иҟаҵатәу, нас иҳадаҳкылоит еиқәнаго аԥҟарақәа. Аӡымҩангага обиектқәа срыхәаԥшит, сара аҵара исымоу, аргылареи ҵарагьы исымоуп, синженеруп, сахьахәаԥшыз ала, нас уи сааҭ бжак ала зегь узгәаҭаӡом, аха иахьынӡазбаз хар амаӡамкәа аус руеит, зус здыруа ауаа роуп, усоуп. Гәдоуҭагьы иҟарҵо аусқәа жәбеит, уи аканализациа ҳәа зышьҭоу ауп. Уи азҵаара ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҽарӷәӷәоит, избан акәзар, ари мрыцқьаӡакәа ауаҩы аекологиа иумрыцқьар иаԥырхагахоит. Обиектқәа усҟан ирацәаӡам, шаҟа иаҳҭаху, миллиардк 340 миллион шықәсык уи обиектқәа шаҟа ҟалари, 25, 30 ракәхап Аԥсны, Гал араион иаҳҳәап, цыракгьы ыҟаӡам обиект. Абри ахышықәса ирыдыркылаз аинвестпрограмма мааҭкгьы Гал араион иазышьҭӡам. Гал араионгьы апроблемақәа амоуп, егьырҭ апроблемақәа шыҟоу еиԥш, егьырҭ араионқәа рҿы. Убри аҟынтә, абри ҩымчыбжьа рыҩныҵҟала абарҭ обиектқәа зегьы срылсны срыхәаԥшуеит. Нас, ишысҳәаз еиԥш, аштаб ҟалоит иахылаԥшуа аинвестпрограмма шынагӡахо. Аурыс ҳәынҭқар дҳацхраауазар, уи ибароуп аусушьа шаҳдыруа. Миллиард 340 миллион хымз-ԥшьымз рыла инаҳагӡар, уи иаанаго убриоуп, аусушьа рдыруеит, нас еиҳау ҳаҳәар ауеит. Хԥа инаркны ҳаҳәарц ҳгәы иҭоуп, уи шықәсык аҩныҵҟала ҟауҵарц азыҳәан хынтә еиӷьны аус ууроуп, хынтә иццакны аус ууроуп. Уи иԥырхагамхароуп ахаҭабзиара. Аццакра мацара акәым, ахаҭабзиара ԥырхагамхароуп. Амчыбжь ахыркәшамҭазы атәыла ахада Аслан Бжьаниа азеиԥш еихшьаалақәа ҟаҵаны аилатәара мҩаԥигоит. Уаҟа аинвестпрограмма ахархәаразы анаҩстәи ашьаҿақәа ирылацәажәараны иҟоуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Аиба, Абаза ТВ.